jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Bye-bye. Apa? Apa tadi namanya? Drum band. Apa itu? Drum band. Coba kalau untuk dipukul itu yang pukul ya. Kalau ibu pukul bunyinya gimana? Gimana bunyinya? Lagi. Apa bunyinya? Yang keras suaranya apa nih? Dung. Kalau ini, kalau yang ini drum band juga. Benar? Iya, ini namanya tam-tam. Apa namanya, Ibu? Tam-tam. Sekarang ibu pukul lagi. Sebutkan ya bunyinya ya. Apa? Tung. Apa? Tung. Kalau yang ini lebih menarik. Ini jreng, senat. Dengar ya, dengar baik-baik. Gimana bunyinya? Jreng. Gimana? Jreng. Nah, ini alat musik drum band. Kalau ini apa ini tadi Ibu? Dok dari stainless. Kalau kita pukulkan keluar ini juga. Apa? Nah, satu lagi. Nih, ini apa? Tutup mangkok. Tutupan panci. Kalau dipukul gimana? Kalau diginiin? Kalau di dalam? Beda lagi. Kalau di luar? Beda lagi. Di dalam? Beda. Nanti ada yang berubah. Kalau ini piring kaca. Pakai sendok. Gimana ya bunyinya ya? Gimana bunyinya? Kalau ini? Baskom. 1, 2, 3. Apa? Tek, tek. Nanti pukul dengan kayu. Dan satu lagi yang dari bambu. Yang dari kayu ini membunyikannya tidak dipukul, tapi goyang. Nah, Ibu, gimana caranya? Gimana bunyinya? Gimana? Reng. Beda lagi dengan yang kecil. Lebihnya. Sekarang anak Ibu boleh mencoba. Silakan dipilih satu orang satu, ambil, bawa ke situ, nanti mencoba. Silakan. Abang Ilham, yang coba.
Sreng, sreng. Coba, coba.